Республикӕйы ӕвзонг богалтӕ ӕрӕмбырд сты Цхинвалы. Ам сын уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй уагъд ӕрцыд турнир. Ӕдӕппӕт цы хайад райстой 150 спортсменӕй фылдӕр. Се хсӕн та уыдысты Дзауы районы минӕвӕрттӕ дӕр. Уыдон ӕрвылхатт дӕр хайад фӕисынц республикон ерысты. Ацы турнир та сты тынг пайда, уый тыххӕй ма нӕ сывӕллӕттӕ развиваться кӕнынц, спортыл хӕст сты дарддӕр дӕр, тырнынц, цӕмӕй сын уа ӕнтыстытӕ ма ӕндӕр турниртӕм дӕр, цӕмӕй ацӕуой айдагъ республикӕйы нӕ, фӕлӕ Уырысмӕ дӕр. Стыр бузныг мӕ фӕнды ноджыдӕр зӕгъын организатортӕн, аст соревнованиетӕ кӕй уарзынц, уый тыххӕй. Майданты тох кодтой дӕсазӕй фынддӕсазон кӕуыл цыд, ахӕм спортсментӕ. Уыдон дихгонд уыдысты ӕртӕ кары къордыл. Турнир официалонӕй байгом кӕныны церемонийы хайад райстой фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар Хубежты Руслан, турниры сӕйраг тӕрхонгӕнӕг Коцты Тамерлан ӕмӕ ерысты тӕрхонгӕнджыты комитеты уӕнгтӕ Гӕджиты Артур ӕмӕ Гӕджиты Марат. Цӕуынц хорз сывӕллӕттӕ хъӕбысы хӕссынц. Махӕн нӕ задача у фыццаджыдӕр фенӕм сывӕллӕтты, чи куыд дары йӕхи соревнованиты хъӕбысӕй куыд хӕссы. Иннӕ арӕхсӕв махӕн афтӕ стон тренировкӕтӕ хорз вӕййынц, мӕсты ерысты сын гыццыл зындӕр вӕййын байдагъ хӕссынмӕ. Ай та сын у пӕты гыццылтӕн, пӕты кӕстӕр фӕлтӕрӕн опыт исынӕн. Сын ахӕм соревнованиятӕ хъӕуы уадзынмӕ. Ӕвзонг спортсментӕ музыкалон лӕвар сарӕзта нӕ республикӕйы эстрадӕйы стъалы Икъаты Милена. Уый сӕрмагондӕй азарыд Ирыстоны хъӕбысхӕстӕй архайӕг спортсменты уарзондӕр зарӕг Иры богалтӕ. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ турнир уагъд кӕй цыд республикон фестиваль «Традициты фӕдонтӕ Аланиадӕйы фӕлгӕтты. Фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитет ацы фестиваль бацӕттӕ кодта гениалон поэт Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн бонмӕ. Уый фӕлгӕтты уагъд цыдысты алыхуызон ерыстӕ ӕмӕ конкурстӕ. Сӕйраг мадзӕлттӕ та уагъд ӕрцыдысты 15 октябры. Уӕд комитет стыр бӕрӕгбон сарӕзта Къостайы хъӕуы.